Uff, da bole lenka. Buni samung khanya bo. Thampunyo thampui hiya oi. Muktre hiya oi, haisuk basa oi. Buni labar ho bagi rawi, tai busuk soichinai hano. Kasang ma hiya oi, masing jorao, siari loblo. O sarai masano porini na nangmani bagai. O tei bisani bagai, kosto toma khaisinai. Tabuk ang abahaikai. Buni muni ngai labar rai matongo. Jate ani basla. Abahai tang thun. Abani bagai. Bo sak yakung basai manthong. Abono tei bisani bagai poriri. Pairi rishina. Tei kisamisa. Kosto toma khaisina no. Tei kono samorok bo kurija. No khongo bo sok jaya gana. Ao. Tei tam khaisina. Bui hai rang pusarok bo rohori mani akabang. Ha, tei tam khainai. Hau ishor nang tei kisani bagai. Ani sajla na par khaisidi. O masoke 2-3 rang rohono nangana. Boi painani tei porikha fees rok bo rohono nango. Tam khainai. Manama ramaita. Buni moni no manusini. Tei tam khainai. Tei kono khaina to korikha. Teo jana yakung bai. Basai manthon. Pura sona rok pai. Abono ta. Sini buma bufani. Imang rok bo. Sarai khonai. Jate hamya tang thon. Hamya wata kuluk thon. Buma bufa seng. Basak. Sini basabuti rok ni bagai. Kosto khalai. Babu to rang to. Homa to hoka. Babu haike jani hoka. Yang dolok bo Durga Pujani guri lainani plan khailai biang ho sanai lainani hanaya ko girlfriend bo Durga Pujani bagai rirok sanai tong rirok pai marinai biang showroom rogo hapnani ri painani hanai saja yang yagole rang kare o 3-4 hajar bai tam khainai nok barabar na nanga college fee borina nango te chanani khoros te tam khainai gorina to musungo haipano yang rang pusa korini bagai te tam khainsa sori hamya guri maya nogo mathangka naipano saire siwan jawlokno aba haikeno parmang sinaita girlfriend bo buji galak sapano haipano tei tam khainai saksaya ngayang nogo mathangka olo malai sina hai hene pano feri masa sina tam hingele ani babule jagi khaya boi hai rang kabang boro hormai tumungno orang rang sabai sika hangke boroni tesa rohor phi bonai samung khalai kosto ke rohor jabo khona oma sob tumung nang obahaike rang sabai sika hangke bahai tesa rohor mana ao tei tam khainai jeng mane siton tei kono khainani lama korikha